Assalamualaikum Baratna. Waalaikumsalam. Bang Udin, ada apa Bang? Cari apa Bang? Ada buku resep. Resep masakan atau kue? Buku resep masakan. Oh ada, tunggu sebentar ya Bang. Ulu Ji, mau kemana? Mau mampir dulu ke pasar. Ngapain? Beli ikan. Lu sih di. Ulu Ji, jangan marah atuh. Gua kagak marah. Iya, tapi muka lu ditekuk begitu. Gua lagi pengen makan ikan. Dari tadi kagak dapat ikan. Ulu ya udah atuh, ambil aja nih ikan saya Ji. Kagak usah, gua beli aja sebentar. Udah lu jalan duluan sana. Kenapa, Mas? Mas, kenapa? Nggak apa-apa. Kan udah saya bilang, WC-nya lagi mampet. Iya, saya yang salah. Oh ya, Mas. Ini ongkosnya. Makasih ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Lu ngapa, Bob? Tengar-tengir gitu. Tanya papa aja, Kong. Lu ngapa, Din? Cembetut gitu. Din jadi, Be. Beliin Bobby motor. Nah, gitu dong. Maaf, Bang. Iya, Cari buku resep makanan kagak, atau cari buku resep yang tebal? kagak. Terus cari apa? Cari yang ada resep bandeng kuah kuning. Pur, kamu kenapa? Gue mules, Tis. Mules. Tadi katanya nggak mules, sekarang mules, makanya kalau orang ngomong tuh didengerin. Iya, toyo, yo. Orang lagi sakit malah ngomel-ngomel aja. Udah atuh, Min. Ah, Pur. Lagian kan katanya kamu lagi sakit. Masa bentak-bentak aja? Dia tuh yang mulai. Tis, anterin gue, Tis, Anterin kemana? Pulang. ke dokter. Udah tuh, ayo. Ngapain lu di situ? Iya, Pur. Maaf. Tis, yang sakit gue, lu yang bawa. Ya salah sendiri kamu duduknya di depan. Ya lu inisiatif ke depan dong. Berangkat. Assalamualaikum. Baratna. Waalaikumsalam. Bang Udin. Ada apa, Bang? Kagak ada apa-apa. Oh, terus kenapa, Bang? Disuruh enyak? Kagak. Cuma mau ngasih ini. Apa ini, Bang Udin? Barangkali Mbak Ratna mau belajar. Mau belajar? Buku resep. Iya, bandeng kuah kuning enak loh. Bandeng kuah kuning. Permisi. Siapa sih, Mah? Om Udin. Ngapain dia kesini? Nggak ngapa-ngapain. Sampai. Udah nyampe, Pur. Ayo. Masya Allah. Ah. Apa nih? Bandeng kuah kuning. Ada apa sih, Mah? Budi mau makan bandeng kuah kuning? Enggak ah. Ya udah. Kenapa, Dok? Asam lambungnya tinggi, banyak kumat. Saya udah makan, Dok. Iya. Berarti pemicunya ada yang lain, seperti makan yang asem-asem atau kopi, Dok. Kamu ngopi berapa gelas hari ini? Saya kan pengen begadang, Dok, nonton bola. Biar betah melek. Makanya saya minum kopi 4 gelas sekaligus. Terus jangan. Makan lambungnya kumat. Jangan begadang, istirahat dan tidur. Mudah-mudahan besok sudah sembuh. Begadangnya gimana, Dok? Ya nggak boleh. Mau sakit begini lagi. Udah, sebutin resep dulu ya.